SMS 0792192834 egati ya ria togochi korigereria chigoika chinsa isato korende toyachakere ase county ya Mombasa abwo ase timu eyio ya Shabana FC yabaikora abaaki ba Coastal Heroes egoriamo ase rigena riesegero chingaki baumerana ase egeti kia Mbaraki Sports Stadium ase gosori ye ligi eyo ya NSL goikera bono Shabana nigo bamentire ribaga egati yabo nabakobabwatia ase ribaga ria kabere Kibera Black Stars ne chipointi isano na isato na gotwara chipointi 25 ase gosori ende ye rituko ria rero etimu ya Asad nigo yabaikora abaki ba Kajiado chigori isato ase ibere rituko ria igoro abangwana bande ba Gusii FC nigo bagosoretie na Silibwet ase egeti kia Gusii Stadium abwo ase omoriki oito Ndemo Stephen aikeranete na gotwariganiria oroboti rokobwatia. Ase egosori ya kane ya inka ya Gusii FC ase egetii kia Gusii Stadium, nigo yaruete magega chigori ibere na koreng'anania ase ensemo entang'ani y'egosori ase bare kogeni Silibwet Lions. Kwa game tumeona game imekuwa ni ngumu, hatukuwa na expect game ya leo ikuwe draw but nafikiri effect yetu imekuwa sana sana ma injuries tumepata vile game inaendelea na vile tumeanza game, hatujaanza game vizuri, so I think hiyo ndio imetua affect kwa matokeo ya game ya leo. So tunafikiri kwenda mbele tunaenda kurekebisha makosa mbili tatu yenye tumeona kwa game ya leo, so that game next tuki approach tu approach kama tunajua tunashinda. Kulingana na hali ya uchumi saa hii nimeweza tu kuchagua ile team kikosi yenye naweza tembea nayo ni imudu ile gharama yao ya chakula tena usafiri pia. Maanake wajua saa hizi hatuna sponsor, ligi yenyewe haina sponsor. Tunalilia federation watutafutie sponsor na tunalilia waizani wengine wanaweza chip in watusaidie, maana imekuwa ngumu sana. Hata unaona timu zingine tunacheza nao NSL wanapeana ile kitu inaitwa walkover, maana imekuwa ngumu sana. Silibwet Lions nigetagokirete enchera esirimbi yabugetigwa ase ekemirano ekio ase yarureire okobeka emeroberi y'amachibu amaya ase ebimirano biaye bia NSL bire bosio. Kuhusu mechi ya leo, mechi imekuwa mzuri, ijapokuwa tunalia upande wa usimamizi, yani ref. Umeona vile ameweza kutoa boli yenye imekuwa nje ya D akaipeleka ikuwe penalty. Kwa hivyo bado tunalilia hiyo, maana penye hiyo imefanya mpaka hii game imetoka draw ya 2-2. Game inakuja tunacheza hapa na Coastal Heroes over the weekend na tuko home. I hope hiyo game tutashinda. Maiga ye timu ya Gusii FC GFC okora chigosori chia isano nemo niyo gwikira bona nyarire koba kegusiria egosoria yemo kwanda makali chigosori ibere na kujara kobua chigosori isatu ase bona batire namba beke emerobere emiaka ene kibuna chigosori chire bosio mono mono eri egosori yentunda ya gatano na kabere mbanyare korikia amachibu amaya koripoteria Ndizi TV korwa ase egeti kia Gusii Stadium retera nendemo Steven Captain 001. Baganeria maya Gusii FC chingaki bagochikoyarigania negosori eyo ya Coastal Heroes inyorang'a Shabana FC mba baikora Coastal Heroes rituko ria rero ase ensemo ya Mombasa egoria yamo ase rigena riesagero gotigana nayo nkoiro ikase ligi ya Kenya Premier League abwo ase timu ya Bandari babaikora etimu ya Nairobi City Stars chigori bere ase yamo chingaki mogosoria Odera ayebekera City Stars ya penalty yogotinya mariga yogotinya mariga gokora mang'ana koba ibere ase yamo mang'ana magega ya Abdalla amo na Kasumba kobabekera etimu ya Bandari chigori ibere.